Geç abi geç. Özür dilerim. Abi. Vallahi görmedim. Allah Kur'an kitap çarpsın görmedim. Fark ettin değil mi ne yaptın? Abi ben hiç... Yani elim ayağım titriyor şu an. Allah'a emanet abi. Gecen güzel olur. Ben de bir anda bir girdim var ya dedim gittim. İyi kurtardın. Yani ABS olmasa gitmişim sana. Gecen güzel. Allah'a emanet.